Ka sopi deitah te hon, abonchauvin Pakai Jesu minin ka lemna chibai kahin bol uvin. Tunia jong hi episode gupna dinga church history ihin sei kit diu ahin. Tunia isei diu chu ahile 156 AD vela Polycarp kitipa Christian history a dinga suhmil theilou, ama Rome te hon meiya ana hal lih pau thu ina sei diu ahin. Ama hin ipi jeh lom lom a Pathen a dinga ahinkho chan gei pehdoh ngamna ana nei ham ti ho hi ihin jildoh diu ahin. Ama hi ahile Smyrna a church pastor ahilouleh bishop ana pu ahin. Ama chungchang thu a kona hi jildoh ding, lhagao lama khantouna ding le tahsa lama hetbena ding tampi hin nei diu ahin. Hia chu chomcha video hi alhung keiya nahin vet dingin Pakai Jesu minin kahin temin ahi. Ale kinom sot louvin nache pei ngal u hitin, Polycarp kitipa hi John the Revelator seijui, nungjui ana pangin, John the Revelator ahilouleh ngailut John thi nungin ama hin nasatah in Pathen na ana tongin ahi. Mun chom chom a Pathen natongin achen, Pathen thu aseiyin, chule atheist ho toh akinelin, chule heresy ho toh akinelin, ama hi Smyrna a pastor ginom tah a ana panga, chule athi ni chan geiya Pathen a dinga ahinkho ana lhandoh pa, ana pedoh pa chu ahin ahi. Ama hi Smyrna a pastor apuh laiyin, ahilouleh bishop a aum lai hin, a church member hon jong angailu mama jing uvin, akingailu mama jing uvin, chule ama hi asong mama jing uvin ahi. Ipi jeh ham itile ama hi chihna thepna thalhingsetna nei ahin, miching mipil ahin. Chule Pathen thu hetna lama jong mi nasatah ginom tah ahin ahi. Hiti ahi jeh chun, houbung a dingin jong mi phatah asset hoitah khat ana hin ahi. Ahinlah vangset umtah in, hiche lai phat na chun Rome te ho hin Caesar hi Pathen a hou ding ana tiu ahin. Caesar hi eihon Kaisar itiuvin, ama hi Pathen a recognize bol ding, chule pagan religion hon rituals tampi anei uvin, hiche ho jong chu celebrate bol ding, chule amaho ritual na ho a jong chu jao ding, amaho kithoina ho a jong chu jao ding ti hi Rome te lungtup chu ahin ahi. Ahinlah hiche chu Christian te ding ahi thei poi. Christian te ho chun amaho pagan ho ti chu, milim ho ho, Rome te pathen ho, kithoi bolna ho a chun ache ji pouvin. Ajeh chu amahon milim houna ahi ti ahet jeh u chun, Pathen thu toh kitoh lou jeh chun amaho ajao pouvin ahi. Hiche chu Rome government in ahetdoh phat in amaho alungphamo tauvin. Hiti chun amahon Christian te ho hi nasatah in ahin that tauvin, ahin sugenthei pan tauvin ahi. Hiti ahi phat chun alamkai pau Polycarp jong hi akisuhmang louva le hithei talou ahi ti hi lungngaito ahi tah jeh chun Smyrna a police ho, taute sepai ho chun ahin hol pan tauvin ahi. Hiti chun ama jong loubuh langa hin gamla tah in akithehdoh in, a church member ho lah chun akithehdoh in ahile, ahung hol diu ahi thu ahet phat chun ama jong mun chom a, tichun loubuh chom a chun ajam son tan ahi. Hiti chun sepai hon ama chu ahung hol tah bah tauvin ahi. Hiche lai mun a chun pasal chapang khat loubuh a chun ana um in, amapa chu asugenthei uvin, hitabang chun a eng eng in abol in, Polycarp kiselna aseidoh teitei na dingin engbolna nasatah chu abol tauvin ahi. Hiti chun ama jong na asah behseh jeh chun ama jong thoh jou talouvin athi lo ding phat in Polycarp ajamna mun chu aseipeh tan ahi. Hiti chun amaho jong ahung uvin Polycarp kiselna loubuh khat pa chu ahin jon tauvin. Hiti chun Polycarp jong hin sepai ho ama man ding ahung e ti chu ahe tan ahi. Hiche lai kah chun ama jong anop le jamdoh thei nalai ahi, ahinlah hiche lai mun a angaito chu ahile, o, Pathen khat phatsah joh khat hinte tin agel tan ahi. Hiti chun ama hin jam talouvin hiche loubuh sunga chun ama man dinga hung ho chu phatah in ana lemin, entui tah ahonpeh in, acholdamsah in, don ding neh ding hoitah in abolpeh in, tichun ana jindot in, ana lhunsah tan ahi. Hiti chun sepai ho chun kidang asa lheh jeng uvin ahi. Ipi jeh a ama man dinga kiche a, ipi jeh a hitabanga hi eiphatbol ahi ti diu vem ti hin amaho hi alungdong pan tauvin ahi. Hiti chun Polycarp in jong ama man dinga hung sepai ho jah chun asei tan, phat chomkhat neipeuvin Pathen henga kataona ding, atin ahi. Hitichun amahon jong Pathen toh akihouna ding phat chomkhat chu apedoh tauvin ahi. Hitichun ama hi pungkah 2 sung hi Pathen toh akihouvin Pathen henga atao tan ahi. Lungnom tah in ama hi aumin, church member ho ahat theina dingin ataovin, ahansan theina ding uvin ataovin, discourage ahilouna diuvin taona amanpin ahi. Hitichun ama jong athi ding chun akipedoh tan ahi. Hitichun amaho jong kinom sot louvin sakol kangtal a chun ahung kitol tauvin ahi. Hitia ahung kitol lai u chun sepai ho jong hin agel uvin ahile, hitobanga mipha le mihoi, mi kitahtah khat amat u chu amahon jong alungphatmopi tauvin ahi, nommo asa tauvin ahi. Hitichun amahon jong dohna khat anei tauvin, Polycarp ahile Caesar kiti hi Pathen ahi ti meimei jing tan. Ipi asetna um am, Pathen ahi tia gasei jing chu ipi asetna um am? Chule ama dinga maicham gasem a, kithoina gabol chu ipi se am? Hichu bol meimei jing tan, chutile nahin ding chu me, atiuvin ahi. Ahinlah Polycarp in adonbutna chun, hichu hi Roman government in Rome te hon asemthu chonna ahibouvin, Pathen thu toh kitoh ahipoi, tin adonbut in ahi. Hitobang na kitong le thil kibol hi lengpa jabolna hijeng jongle Christian te dinga idolatry, milim houna ahi, hijeh a chu hiche hi kabol theilou ahi, tin jong keiyin adonbut in ahi. Hitichun amaho hi mipi kikhopna inpi chu ahung lhung tauvin, mipi ho chu alunghang thethu jeng uvin ahi. Hiche lai mun tah chun sepai jalamkai khat in, Polycarp, nangin kithoina hi, Caesar dinga kithoina hi bol inlang kikhen taute, tin asei in ahi. Ahinlah Polycarp anompoi. Hitihin sepai jalamkaipa jong chun ahin sei kit in, nahou Pathen chu nungsun inlang, na Christianity jong hi ngadoh jengin, chutile nahin ding ahi, ati tan ahi. Polycarp in jong hitihin jangkei in adonbut in ahi. Kum 86 jen kahin jui tan, tuni chan geiyin keiya dingin thilse imacha abol hih laiye. Keiman iti eihuhhingpa kalengpa hi kaseilih mong monga amin kasuhmolpho ding ham, tihin adonbut tan ahi. Sopite ho, ngaito temuvin, eihon jong Pathen hi thina chan geiyin patepna hitin itoh kha pouvin ahi. Hijeng jongle eihon thil neocha cha in Pathen hi ina seilep jiuvin, Pathen hi ijohdoh jiuvin ahi. Tunia hi ipi ti nangman Pathen najohdoh am? Polycarp in ahinkho pehdohna ding chan geiya Pathen chu atuhcha a, aseilep louva ahile, tunia nang le keiyin ipi ham Pathen ijohdohna neocha cha, thil neocha cha ho, sum le pai themkhat jeh ham, ahiloule mum thei chep thei ho a Pathen ijohdoh jiu ham? Hicheho themthem a hi Pathen ijohdoh jiu ahi. Kitah louna neocha cha hon Pathen ijohdoh jiuvin ahi. Hijeh a chu tunia Polycarp banga kitah tah i um diu hi poimo tah ahi. Athi masang jep chun ama hi Rome a kholjin achen, hichea chun Easter chungchang thusei toh ding achen. Hiche lai achena a chun ama hin Christian heretics thupi tah Marcion mihaosapa, kong tampi neipa, hichepa businessman toh hin akimuto in, hichepa toh hin nasatah in akinel lhon in ahi. Hiche Marcion kitipa hi Christian thu hi akalep lama hil ahin, chule aman nungjui tampi jong ana nei in ahi. Hitichun Christian te dinga doulal umtah, Satan manchah phatah ahi. Hitichun ama hin jana, Marcion chun Polycarp in jana apeh ding thu asei in ahile, ama hin nang hi recognize kabol ding dan hi first born of Satan. Satan cha masapen, Satan in ahindoh masapen tia ka recognize nahi, kahet nahi, ati nahi. Hitichun ama hi Marcion kitipan jong alona jeh hetlou ahin. Chule Marcion nungjui mi tampi, houbung mi tampi jong chu Polycarp in convert abol in, Polycarp in Christian a alepui lut in ahi. Hiche chu ama thusim umdan chomcha ahin. Ahile tuhin athina ding mun lang hung lut kit tau hitin, Polycarp hi ahen lai uvin, sepai ho chun akihoupi uvin ahi. Hiti hin akihouna lhon a hin, Polycarp hin, keima hi Christian kahin, ijamtia Christianity hi nahet nom mong mong le, nikho khat koidoh inlang, hoitah in kihou hite, hoitah in athu seikhom hite, tin asei nalai in ahi. Hitia Polycarp in asei phat chun, sepai jalamkaipa jong chun asei tan ahi. Gamsa hang ho kahin koudoh ding ahi, atin ahile, Polycarp in akicha pon ahi, hin koudoh in, hichun thilpha aso ding ahi, hin koudoh mong mong in kakicha poi, atin ahi. Abana akicha lou het phat chun, sepai jalamkaipa jong hin, achutile meiya kahal ding nahi, ahin tin ahi. Ahinla Polycarp in ipi ti donbut nam, kicha lou beh in hangsan tah in donbut in ahi. Nangin meiya neihal chu pungkah khat ham khat bou kong ding, mit ding ahitan ahi. Ahinla Pathen thutan nikho a mei hung kong ding khu tonsot mei hiding ahi, atipin ahi. Hitichun sepai jalamkaipa chun ajona kheh a dingin mipi lah a chun phondohna aneitan ahi. Polycarp hi kisih talou ding, hung nung hung talou ding ahi, tin phondohna ahin neitan, mipi ho jong chun lunghang tah in asam tauvin ahi. Ama hi ahi, Christian te lamkaipa le Christian te pa ahi. Ama hin eiho Pathen houna ho jouse asuse in, chule mi tampi hi i Pathen u anga maicham bol ding le kithoina bol ding hi aman akhamin abolsah poi. Hijeh a chu meiyin halun atin asam tauvin ahi. Hitichun ama hi alkalep in ahen uvin, akhai uvin, mei atih tauvin ahi. Hitichun meiya chun go hilouvin meiya chun asang tho tauvin, asang gep tho tauvin, asan san lheng tauvin ahi. Sana song mantam ho kijol san peng banga ama hi meikonga chu kiliu san peh jeng sal tenga aliu ahin, hitichun ama hi gentheina nasatah tichun thuhpumin ahinkho apeitan ahi. Hitichun ama hi akigou san lheng lai chu sepai ho chun aga sut uva ahile athisan le atui chu ahung longin mei chu achen mit e, tin akisei in ahi. Chule ama akigona amuinam chun khopi sung chu alo dim jengin ahi. Hichu gimnamtui, Smyrna kiti jong hi, hichu gimnamtui tina ahin, hia chu Polycarp athina pa jong hi, tama chu Pathen a dinga gimnamtui tah chu ahin ahi. Hitichun melsetah le gimnei tah in Pathen mipa hin ahinkho Pathen a dinga ana pedoh tan, ahinla ama hi meseu le kisihna imacha umlou hile lunglhaisel in Pathen a dingin ana kipedoh in ahi. Hitichun Christian te ho hi alungletsah mama jingin ahi. Ama hi ipi jeh a ana thi nomlou ham iti ahile, thi akichat ahipon, ahinla church member hon lungneona anei khah diu pa hi ana gel theilou jeh a chu thi ding hi ana kichat, ana nomlou ahin, thi ding chu ama hin akichat ahi dehpon ahi. Chule ama thina geldohna le vana a birthday, apen chanpha lopna in February 23 hi ama vana apen chanpha birthday mannan amang nalai uvin ahi. Orthodox Church henlang, Roman Catholic Church henlang, Lutheran henlang, chule adang dang ho hin hiche February 23 hi Polycarp vana a birthday tin amang uvin ahi. Hiche hi Christian Bible tahsan dol a vang chu doctrinal ahipon, hijeng jongle ama ngailut vetsahna a chu ana man jing u ahi, ti pa chu iga seinom ahin. Hichea kona ijildoh thei u chu, ipu Polycarp in ahinkho ichalou beh a Pathen a dinga ana pehdoh a, athina chan gei a ana lhandoh bang hin, tunia eiho jong apoimo pen hi sum le pai, nei le gou, sil le chen ahipon, athupi pen le apoimo pen, Pathen dei pen chu ihinkho hi lunglhan theng tah, ganking la banga Pathen lah thei dol tah a ipehdoh diu chu Pathen dei pen ahi. Tunia hi Christian nahi jeh a nahinkho hi phaicham jeng najot ding ahipon ahi. Kolse lah jong najot ding, abang tengle thina jong nanga dinga um maithei ahi. Hijeng jongle hiche lai dinmun a chu nangman Pathen nalhaso lou ding pa, Pathen a nakipal lou ding pa chu athupi pen ahi. Hijeh chun tunin kithah gel u hitin, ilhuhnau hoilai mun ham ti veu hitin. Pathen a dinga mi hangsan ho hi eiho dinga role model, vetton ding, jui ding ahiuvin. Hijeh a chu tunia hi i Pakai uva dingin thisan suhhel in ipang nai hih uve ti jong hi athah tah in geldoh kit u hitin. Hiche thusim nangai a kona nangin jong lhagao lama kalse bena nanei a, Pathen toh kiguijopna hoijo nanei dingin Pathen henga kadeisahna kahin lhan in ahi. Alhung kei nahin vet jeh in Pathen in phatthei naboh hen, episode kitna imuto kit tau hite, kakipah e. May God bless you.